Montons à Jérusalem. Bon Dieu, viens regarder, fais pour t'abréler, non désert qui s'y dit, qu'abrité, qu'abrité. Quatrième jour du temps de carême, 40 jours dans le désert avec Jésus. Vivons ce temps de carême dans la prière, le partage, la pénitence, le pardon et l'écoute de la parole. Une main tendue, c'est le thème du quatrième jour. Introduction, commentaire du pape François. Je ne suis pas venu appeler des justes, mais des pécheurs, pour qu'ils se convertissent. Luc chapitre 5, verset 32. Pour dépasser l'indifférence et nos prétentions de toute puissance, je voudrais demander à tous de vivre ce temps de carême comme un parcours de formation du cœur, comme l'a dit Benoît XVI. Avoir un cœur miséricordieux ne veut pas dire avoir un cœur faible. Celui qui veut être miséricordieux a besoin d'un cœur fort, solide, fermé aux tentateurs, mais ouvert à Dieu. Un cœur qui se laisse pénétrer par l'Esprit et porter sur les voies de l'amour qui conduisent à nos frères et à nos sœurs. Au fond, un cœur pauvre qui connaît en fait ses propres pauvretés et qui se dépense pour l'autre. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Méditons le chapelet des sept douleurs de la Vierge Marie. Associons nos douleurs aux douleurs de Maman Marie. Demandons à notre Mère d'intercéder pour nous dans nos souffrances, nos maladies, nos épreuves. Nous qui marchons dans ce désert, Maman Marie, intercède pour nous. Offrande du chapelet. Ô Vierge sans tache, Mère désolée et plongée dans un océan d'amertume et d'angoisse, je supplie très humblement votre cœur abattu et navré de douleur,
de m'obtenir de votre divin Fils la grâce de contempler les mystères douloureux qui sont proposés ici dans la Sainte Couronne et d'acquérir les faveurs promises à tous ceux qui s'appliquent dévotement à ce saint exercice. Sauveur crucifié, prosterné à vos pieds, je vous offre les larmes de celle qui, animée d'un amour ardent et compatissant, vous a accompagné sur votre si douloureux calvaire. Faites, ô bon maître, que je prenne à cœur les enseignements donnés par les larmes de votre très sainte mère et que j'accomplisse votre sainte volonté sur la terre et que je me rende digne de vous louer et vous bénir au ciel pendant toute l'éternité. Ainsi soit-il. Sang de Jésus, purifie mon cœur, sanctifie mon âme. Le sang de Jésus, purifie mon cœur, sanctifie mon âme. Ce sang m'a lavé, ce sang m'a sauvé, ce sang me purifie et me donne vie. Le sang de Jésus purifie mon cœur, sanctifie mon âme. Première douleur, les larmes versées par notre très sainte mère pendant la prophétie de Siméon. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières, au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières, au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières, au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières, au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières, au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières, au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs, priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Deuxième douleur, les larmes versées par notre très sainte mère lors de son exil en Égypte. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus,
Exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs, priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Troisième douleur, les larmes versées par notre très sainte Mère lors de sa quête de Jésus. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs, priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Quatrième douleur, les larmes versées par notre très sainte Mère lors du douloureux chemin de croix de Jésus. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte Mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs,
Priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Cinquième douleur, les larmes versées par notre très sainte Mère lors de l'agonie de Jésus sur la croix. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs, priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Sixième douleur, les larmes versées par notre très sainte mère lorsque le corps de Jésus fut descendu de la croix et placé dans ses bras. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs, priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Septième douleur, les larmes versées par notre très sainte mère lorsque Jésus fut placé dans le Saint-Sépulcre. Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre sainte mère et du précieux sang. Jésus,
Exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Jésus, exaucez nos prières. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Notre-Dame des douleurs, priez pour nous. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance et en abondance. Ô Jésus, regardez les larmes sanglantes de celle qui vous a aimé le plus sur la terre et vous aime le plus ardemment au ciel. Au nom des larmes et des douleurs de votre Sainte Mère et du précieux sang. Ô Marie, Mère d'amour, de douleur et de miséricorde, nous vous implorons d'unir vos prières aux nôtres afin que Jésus, votre divin Fils, auquel nous nous adressons au nom de vos larmes maternelles, veuille exaucer nos supplications et nous accorder, avec les grâces demandées, la couronne de la vie éternelle. Amen. Ô Marie, Mère des douleurs, vos larmes détruisent la domination de l'enfer. Par votre divine douceur, ô Jésus enchaîné, délivrez le monde de la confusion et de l'égarement. Nous vous supplions, Seigneur, que la bienheureuse Vierge Marie, votre Sainte Mère, dont l'âme a été percée par un glaive de douleur au temps de votre passion, intercède pour nous auprès de votre clémence, maintenant et à l'heure de notre mort. Vous qui vivez et régnez dans l'unité du Saint-Esprit. Amen. Le sang de Jésus purifie mon cœur, sanctifie mon âme. Le sang de Jésus purifie mon cœur, sanctifie mon âme. Prière à l'Esprit Saint. Esprit Saint, amour du Père et du Fils, inspirez-moi toujours ce que je dois penser, ce que je dois dire, comment je dois le dire, ce que je dois faire, ce que je dois écrire, comment je dois agir, ce que je dois faire pour procurer votre gloire, les biens des âmes et ma propre sanctification. Amen. Esprit Saint de lumière, éclairez-nous, fortifiez-nous, sanctifiez-nous. Visez à
résolution. Jeûne de médisance et de diffamation. Que la miséricorde, l'amour et l'encouragement deviennent nos compagnons de chaque jour. Prière du quatrième jour. Jésus grand maître, mais nous jodia qui vini dans désert à toute mauvaise foi nous yo. Nous mandé au pardon pour toute médisance nous yo. À toute foi nous t'écraser réputation frais accès nous yo. Nous te bail menti sou yo, parler yo mal. Chaque fois nous agis comme ça, nous désobéis commandement yo. Et puis, nous quittons route ou tracé pour nous yo. Ça la cause, ça blavine pi chaud en bas pied nous. Toute qualité bête sauvage a piqué nous. Gorge nous vle sèche. N'a demandé au souple pour gain pitié pour nous. Lavez que nous et aidez-nous tourner partisans la vérité. On s'en apprend force pour nous marcher à gros l'espoir que n'a privé dans ma dian panon jodia. Pendant ou ap kembe men nous pour nous marcher ensemble dans désert. Nos entrailles. Psaume 85. Montre-moi ton chemin, Seigneur, que je marche suivant ta vérité. Écoute, Seigneur, réponds-moi, car je suis pauvre et malheureux. Veille sur moi qui suis fidèle, ô mon Dieu. Sauve ton serviteur qui s'appuie sur toi. Pitié de moi, Seigneur, toi que j'appelle chaque jour. Seigneur, réjouis ton serviteur, vers toi j'élève mon âme. Toi qui es bon et qui pardonne, plein d'amour pour tous ceux qui t'appellent. Écoute ma prière, Seigneur, entends ma voix qui te supplie. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Montre-moi ton chemin. Seigneur, que je marche suivant ta vérité. Méditation du psaume 85 par Saint Jean-Paul II. Toi qui es bon et qui pardonne, plein d'amour pour tous ceux qui t'appellent, écoute ma prière, Seigneur, entends ma voix qui te supplie. Psaume 85, les versets 5 et 6. Le psaume 85 nous offre une définition suggestive de l'orant. Le psalmiste sent qu'il est lié à Dieu par un lien non seulement d'obéissance, mais également de familiarité et de communion. C'est pourquoi sa supplique est entièrement imprégné d'abandon confiant et d'espérance. Ces affirmations de confiance, réitérées et convaincues, révèlent une foi intacte et pure, qui s'abandonne au Seigneur qui est bonté,
plein d'amour pour tous ceux qui t'appellent. Psaume 85, verset 5. Prions. Seigneur, écoute ma prière. Écoute ma voix qui crie vers toi. Sois sensible à mes larmes et ma tristesse. Mon âme est triste à en mourir. Je me sens mal. Je me sens si lourde, comme si je portais un poids trop lourd sur mes épaules, comme si ce poids enfonçait mes pieds dans le sol et m'empêchait d'avancer. Quel est donc ce poids? Est-ce mon péché, mon désarroi, mes ressentiments, mon insatisfaction de ma vie, de moi-même? Peu importe. Seigneur, je me tourne vers toi. Pardonne-moi pour tous mes manquements. Aide-moi. Tu es le seul qui puisse enlever ce poids sur mes épaules. Tu es le seul qui puisse rendre mon fardeau plus léger ou me donner la force nécessaire pour que je puisse le porter et continuer ma route. Seigneur, aide-moi, aide-moi, aide-moi. J'ai foi en toi. Je m'abandonne à toi. Tu es mon sauveur, mon roi des rois. Je te reconnais en mon cœur, mon âme et esprit, et je m'incline devant la grandeur de ton amour inconditionnel sur terre comme au ciel. Amen. Mon Dieu, je crois, j'adore, j'espère et je vous aime. Je vous demande pardon pour tous ceux qui ne croient pas, qui n'adorent pas, qui n'espèrent pas et qui ne vous aiment pas. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance. Mon Dieu, je crois, j'adore, j'espère et je vous aime. Je vous demande pardon pour tous ceux qui ne croient pas, qui n'adorent pas, qui n'espèrent pas et qui ne vous aiment pas. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance. Mon Dieu, je crois, j'adore, j'espère et je vous aime. Je vous demande pardon pour tous ceux qui ne croient pas, qui n'adorent pas, qui n'espèrent pas et qui ne vous aiment pas. Sang précieux de Jésus, tombez sur nous et inondez-nous en puissance. Que soit scellé dans le précieux sang de Jésus-Christ toutes les grâces que nous venons de recevoir. Que soit scellé dans le précieux sang de Jésus-Christ toutes les grâces que nous venons de recevoir. Que soit scellé dans le précieux sang de Jésus-Christ toutes les grâces que nous venons de recevoir. Et que le Seigneur Tout-Puissant nous garde, qu'il nous protège, qu'il nous délivre, qu'il nous dirige et qu'il nous bénisse. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bon Dieu sauveur, à pas nous force, bon Dieu, mets-nous, grandisez-la. Bon Dieu, Bon Dieu.
Aimez-nous dans le désert. Le décor péretien. Qui est Jésus, ma chère Père. Oh oui, la bonne force.